Ассаламу гӀалайкум, телевизоралъухъ гӀенеккулел, берцинаб магӀарул калам бокьулел, гьелъул хӀакъалъулъ бицине рагӀизе бокьулел киназего баркала буго дир кӀалъаялъ цебесан байбихьиналдего. Жакъа дица нужее бицине буго нилъер ракьцое анкьабилей халкъияй хъвадарухъан Хунзахъа Залму Батировалъул хӀакъалъулъ, гьелъул творчествоялъул хӀакъалъулъ цо-цо бакӀал. Залму Батирова ккола анкьабилей нилъер районалда йигей халкъияй хъвадарухъан. Дие бокьун буго ракӀалде щвезаризе, кинал хъвадарухъаби гьел нилъер районалда рижарал, рукӀаралги. ЦӀадаса ХӀамзат, 34-абилеб соналъ кьуна гьесие халкъияй хъвадарухъанил абураб цӀар. Гьелдаса хадув Хунзахъа Загьид ХӀажиев, гьесдаса хадув Расул ХӀамзатов, Фазу ГӀалиева, ГӀаббасил МухӀаммад, ГӀободаса Шапи Казиев. Гьев хъвадарула гӀемерисеб гӀурус мацӀалда, цинги магӀарул мацӀалъги хъвадарулаан гьев. Гьанже гьал къоязда гьес тӀубана 70 сон. Нилъер Залму Батировалъги бана 87 сон. Гьелда баркула дица нужер цӀаралдасанги, дирго рахъалдасанги Залмуда гьеб дата. Залмуе дица байбихьудаго гьарула сахлъиги, творческиял бергьенлъабиги, цинги хадув-хадувги къватӀире рачӀине гьелъул тӀахьал. Гьале жакъа дихъе щун руго гьелъул лъабго том. Гьале гьадинаб цӀакъ берцинаб, берцинго оформить гьарун руго гьел. Хадув гьелъ абун букӀана дие гьал тӀахьал кьолаго, ункъабилеб томги, щуабилеб томги бачӀине бугилаха илан. Гьелдасаги нилъ рохизе ккола. Дие цо нужее киназего баяналъе гӀадин бицине бокьун буго, щай нилъер районалда анкьго халкъияв хъвадарухъан вахъарав, цогидал районазда дагь гурого гьечӀел. Цо-цо районал руго, гьел магӀарул микьабго районалъул цониги халкъияв хъвадарухъан жанив вахъинчӀел. Нилъее хасиятаб, нилъер мацӀалъе хасиятаб, бол мацӀалъул кьучӀлъун босараб буго нилъер районалъулги ва гьединго мадугьалихъ бугеб Советский районалъулги северияб диалекталда гьоркьове унеб росабазул мацӀ. Литератураяб мацӀалда гьоркьове мацӀ уна гьеб северияб диалекталда ругел кӀалъалел гӀадамазул мацӀ. Нилъер мацӀ, нилъер хундерил мацӀ буго кутакалда бечедаб, гъваридаб, бокьараб магӀна загьир гьабун бажарулеб. Цогидал, дица дирго гӀумруялда жани анлъгониги магӀарул мацӀалъул словарь хӀадур гьабуна. Гьеб хӀадур гьабулаго, дица кинавниги нилъер магӀарул хъвадарухъаз хъваращинаб жо цӀалана. Гьелдаса мисалал росана. Гьеб мисалал росалаго бищун гӀемерал мисалал росана нилъерго гьал анкьавго хъвадарухъанасул асараздасан. Щайгурелъул гьез жодорго пикру загьир гьабун буго нилъер бечедаб магӀарул мацӀалъ. Расул ХӀамзатовас абулаан, нилъер мацӀалда бокьараб пикру загьир гьабун бажарулилан. Гьесул 10 том бугоха магӀарул мацӀалда бачӀараб, хъвараб, цинги цебе ичӀго том букӀана. Гьеб ичӀго том, гьесул словаралъе мисалал ракӀарулаго дица цо чанго нухалъ цӀалун ратила. Хал гьабураб мехалъ, кинаб пикру гьес загьир гьабулеб бугониги, гьеб пикруялъе хъулухъ гьабун буго магӀарул мацӀалъ. Гьелдаса нилъ чӀухӀизе ккола, рохизе ккола, цинги цогида хадуб ккунги нилъер гьединал гьунар бугел хъвадарухъаби рахъагин гьаризе ккола ТӀадегӀанав Аллагьасде. Жакъа гьаб кӀалъай хӀадур гьабулаго ва гьаб Залмул асаразул хӀакъалъулъ пикру дирго бицунаго, Дица кинабго гьаниб гьалъ бихьизабун бугищинабги, гьалъ рагьун ругищинал рахъал, гьалъ гӀуцӀун ругищинал хасиятал, гьел бажарулеб цохӀо гьитӀинаб передачалда бажарулеб жо гуро. Дие бокьун буго жакъа залмуца бищунго жиндие хирие, щибав инсанасе, магӀаруласе вукӀа, гӀурусасе вукӀа, лъие букӀаниги батӀалъи гьечӀо, бищунго йокьулей гӀадан ккола эбел. Эбелалъул хӀакъалъулъ гьел хъварал асарал руго дида ракӀалдан жакъа нужее цӀализе. Цинги хадурккун цогидал асарал гьалъие цӀализе бокьани, гьалъул тӀахьал ралагьун гьездасан цӀализеги бегьула нужеца. «Эбел» абураб кечӀ буго гьалъул тӀоцебесеб томалда. Гьеб цӀалила дица нужее. РакӀ унтулеб заман тӀаде бачӀиндал, Аллагьас тӀамула дур цӀар ахӀизе, кумек хӀажалъидал, гӀумру лъикӀлъидал, къанщун дур квераздухъ ялагьула дун. КӀвар бугеб ишалъул ургъел бикьизе, дур зонода цее гӀодой кӀусула, дун къанщун бералгун ялагьула духъ, дуца кьолеб бугеб гӀакълу рагӀизе. РухӀилалъ яхӀалда яхӀал гьабулелъул, дур кумек хӀажалъун гӀенеккула дун, рекӀелъ гӀенеккиян рагӀула гьаракь, рекӀелъ Аллагь вугин гьесда гьикъиян. ГӀисинккун килщаца чӀумалги рехун, нух Бичасул кквеян рагӀула гьаракь, гьеб нух чӀван унев чи мекъи кколарин, баракатги рахӀматги гьениб батулин. Дун чӀужугӀаданлъун йижун ятана. Дун чӀужугӀаданлъун йижун ятана, берцинаб дагӀиплъи карандеги лъун. Лъадилъун йикӀине амру батана, сабруялъ угьраб гурдеги ретӀун. Аллагьас бачӀана дие эбеллъи, улбузул ургъалил гьиралги рачун. Амру щвана дие зобалаздасан, хӀеренаб дарайдулъ агъазги жемун. Киналго улбузул ургъел жубараб, кьуна гӀумруялъ дие чанго лахӀзатал, киналго улбузул рокьи жубараб, ахӀана дицаги кинеда кучӀдул. Дида гӀумруялъул берцинлъиялъул эбеллъи батана бищун берцинаб, дида дуниялалъул ургъел кӀочана ракӀ-ракӀалъ релъулел лъимал рагӀидал. Гьаб лъабабил томалде залмуца ракӀарун руго киналниги жиндирго поэмаби. Гьаниб буго поэма абураб «Эбел». Цо гьалъул гьитӀинабго къисмат бицинин. Дун дирго рагьтӀа гӀодовги чӀун, гьаб тӀехь цӀалулев вукӀана, ячӀана дир мадугьал. Мун щиб гьавулев вугев, МухӀаммад Расул, абуна гьелъ. Валлагь, гьаб залмул тӀехь цӀалулев вугинха дун. Гьел дунги гӀенеккилел духъил абун, дида хьибил гӀодов чӀана гьей. Дица цӀалана цинги гьаб «Эбел» абураб поэма гьелъие. Дуца кьураб дуниял чӀобого бугин, эбел, кин цӀалилеб дур цӀар зонода. ГӀагараб цӀикӀкӀарай мун рикӀкӀалъанин. ГӀагарда йикӀарай мун рикӀкӀалъанин, рекӀел сабруялъе сабаб кин щолеб? Мун дир суалазул камилаб жаваб, жаваб дие щоларо мун аралдаса. Мун дир васвасазе щулияб тадбир, щущана дир гӀакълу къаникьун лъедал. Дун магӀил гаразе лугбалги гьурщун, гьитӀинай лъимерлъун гӀодулей йиго, дур гӀакълу гъотӀол тӀанхалги рищун, тӀехьалъул тӀанчалъ гьел рахчулей йиго. АхӀун ячӀунарей, урхъун щоларей, дур зани кин гӀелеб керен чучизе, зигардулеб, угьдулеб чӀалгӀен, ракьул гъонодийищ бикьилеб ургъел? Бакъул нур щолареб ракьул гвандиниб, ракь дуй хӀулилъаги хирияй эбел, моцӀрол канлъи гьечӀеб абадияб рукъ, Аллагь дуда гурхӀун гвангъу батаги. Эбел, цо ниж гуро бесдал хутӀарал, бесдаллъун буго дур хирияб имена. Цо нижее гуро мун камун йигей, дур квералъ хьихьарал ун руго хӀанчӀи. Къад дир пикрабазулъ, къаси дир макьилъ йокьулей эбел мун кидаго дунгун, рагӀула гӀисинккун бачунеб зикру, рихьула килщаца рехулел чӀумал. Мун хвана, амма дир хьолбохъ чӀун йиго, дур абулеб рагӀу гӀенеккун йиго. Мун разияб гуреб рагӀи борчӀани, дун хӀинкъадго дуе бицуней йиго. Дур гӀадат букӀинчӀо гьоркьой кӀалъалей, бицунеб жоялъе квалквал гьабулеб. Мун гӀенеккулаан гӀодойги йиччан, гӀисинккун килща цо чӀумалги рехун. Беркъан къотӀулаан дуца рагӀул суд, тӀекъаб жо кӀалдисан дихъа борчӀани. Кидаго гӀайибе дун хутӀулаан, кидаго къунчӀезе дун тӀамулаан. Цониги тӀад юссун рагӀи абуни, рагӀул лъикӀлъи-къокълъи бугин чӀолаан. ГӀиси-бикъинаб жо кӀодо гьабуни, кӀудияб бихьулин тӀанкӀги лъолаан. Гьумер цӀарги цӀунун, цӀодорго хьваде, цӀакъ дагьаб жо бугин дуниялалъул рукъ. Аллагь рекӀелъ цӀуни, Аллагьгун рукӀа, дос лъураб рухӀ бугин гьеб дур черхалда. Гьадинаб гӀакъилаб поэма цӀалулаго, гьанивехун валагьана дун гъой гӀаданалде, йиго чвахун магӀугун гӀодили. Вагь, дуй кколареб щиб ккарилан, жиндирил бергьараб асар гьавунилаха МухӀаммадрасул гьеб кечӀалъ, гьей ясалъ, эбелалъул хӀакъалъулъ хъварал мухъазин авун авуна. Гьединал рекӀелъ рортулел асарал залмул гьаб лъабабго томалда гьезегӀан руго, гьел батӀаго нужехъе тӀахьал щванани цӀализеги бегьила, гьезасан пайда босизеги бегьила, бокьарал рекӀехъ лъазаризеги бегьила. Баркала нужее гӀенеккаралъухъ. Залмудаги баркула 96 сон тӀубай. Цинги тавфикъ кьеги гьелъие дагьаги хъвадаризе, цинги дагьаги гъваридал асарал нилъее кьезе, цинги нилъее гӀадамасул, инсанасул къимат гьабизе, къадруялда хьвадизе.